Çocuklarınızın horlaması hiç masum değil. Neyi kastediyorum? Ya hasta olmuş, grip olmuş bir çocuğun horlamasını kastetmiyorum ama her gece horlayan, ağzı açık yatan bir çocuk çok ciddi bir problemle karşı karşıya kalabilir. Erişkinlerde uyku apnesini sadece apneyi arayarak buluyorduk ama çocuklarda sadece horlama bile uyku apnesinin belirtisi olabilir. Neden çok önemli? Çünkü horlayan çocuk uyku apnesi hastalığı mevcutsa gelişimini etkiliyor. Hem fiziksel hem zihinsel olarak ve çocuğun daha sonra erişkin yaşlarda erişkin uyku apne olmasını arttırıyor. Neden? Çünkü yüz gelişimi bozulduğu için hava yolu dar gelişecek ve çocuk erişkin hale geldiğinde erişkin uyku apnesi hastası olacak. Belki de hayat boyu CPAP dediğimiz o maskeyle uyumak zorunda kalacak. O yüzden anne babaların mutlaka sürekli horlayan çocukları bir kulak burun boğaz doktoruna götürüp kontrol ettirmesinde her zaman fayda var.